Good evening, everyone. Mayam khoi ngasi dagi proper class start tawrani ko khoi advanced option selling with hedging and adjustment hai na ko. Hari bisida khoi na meno na khoi na class hedging the focus taw gado buni ko. Adu ka khoi ne kana gumbo option seller oi na hadi option writer oi na trade tawning ba singi su hari ba kana si hedging season da ga khoi na kamai to ga trade taw gadagi hai bidu ne khoi lang tu se ko. Hari bisigi class khoi na pet service to in a class start out go hari basic class koi membership fees in low ko one time ne 10,000 rupees ne ko adu ka lifetime support hoy gani 10,000 rupees ka tang khoi pay to ga matung da ani khoi gi lamjing mera academy ki site ki lak pa class khuding ma ko loin ma khoi join to ya gani adu ka live trade ko khoi live trade hedging de khoi na live trade to min ba do adu hari bisigi membership fee se pay to sing do adu go ina koi punna trade to min gani ko adu hari ba class e koi 4 December dagi hogani to bun do 4 December dagi howe 4 December day mayam ga punna class to mi ko adu ngarang na kana to da bagi kai gumba hadi haksangi health issue lapdagi ngarang class lepe hari ba class join tawning basing ko video sigi description da natraga na sigi khoi image da jawriba WhatsApp number se text to biro ko aduga class ki detent kuna to godo se advanced option hedging with ko open selling with hedging and adjustment ko hari bisi je khona ko gi option gi price and premium sida su khoi nei nagani ko intrinsic value and time value adu option Greek the delta gamma beta sisu khoi yengani adugo option chain analysis koina option chain analysis is karino haribo option chain analysis ki manung sida price open interest and the volume ko si karino adugo stock selection sagi bow copy analysis ki haribo sisu khoi sigi course sida jawri ko dai to from na market ki view si bullish market oiba matam da khoi karam ba the option da khoi trade lo ya ge hai bidu ni ba ko sida khoi buy call option ni long call ni buy call se khoi loin khangi adu aina buy call option se lo ro matung da ai ngom de loss oi ga di ai hari ba gi loss to minimize to bu ya na ba karam mong de adjust to ga de ge hai ba ko adu ka sell put sida su samana de call ko khoi gi bull call speed adu ga bull pull speed hari sing se khoi isam samna bull call speed adu ga bull pull speed to bu du na ta ko khoi na loss oi ra ga di ko natraga loss oi dawri hai ga di khoi kamai to ga gi loss to amuk helaga sangsilaga khoi save to ga ge hai gi adjustment si loin jaw ga ni ko call ratio back speed jaw ga ni with adjustment ko adu ga protective put option strategy ko protective put option strategy ni hena phabra natraga na khoi na sida se kogi hedging ko futures the hedging tor ko matam da put option nataba ko futures the buy tor ko matam da put option se lawraga trade tawagi muhutta atopo option leitabra habi su khoi ne nei nagani ko hairiba class e khoi ngasi sum nei nagani ko aduga synthetic long call ko hairiba su lakani ti matung da khoi market view the bearish oi matam da khoi karam bai ko option hedging da khoi trade to ya ge aduga negative trade to gi su yauri ko negative trade to sigi matung da suppose ina put ma buy tore put se buy tore matung da sagi market sida ablom da hagel agadi hikari to ya ge haiba ko so ina ko ina su yauri ko aduga market view sina neutral oi ba sideways oi matam da khoi karam makhan gi strategy ko short triangle ko aduga iron butterfly lady aduga short iron condor lady hari bising se khoi karam matham da logo da ge aduga si lawra matung da su amuk khoi loss from the lagadi agi loss se minimize to na tragana zero loss ta khoi kamani adjustment to gani have bising khoi nei nagani loina ko market view other side ko sideways oi dini aduga view sideways oi da su yaw dini ko haidi sida khona long iron butterfly hana lai sigi haraga this side market ki view se
adjustment sidadi laidise koina market se mathakta kagasu profit ni makhada kumagasu profit ni mayai de laigenu haibani ko adugo makhan gi kaino ni ko adugo put ratio split laidi call ratio split laidi okay ratio split sing so khoi phajana nei nagani plus adjustment ko adugo long straight and natra long triangle ko long arang condor ko aduga khwaidagi hena interesting oiba kaino ko se calendar split option ko selling strategy magi range sam chawe sida koi trade labu matam da loss oiba gi chance yam neme ko tawbudabu magi range sidagi ko mapan da thokpa yate ko siguma makhan gi strategy mayam se koi haide bisi gi course da nei nagani ko kana gumba jobining missing ko contact to biro ki whatsapp ki number do ko advanced option hedging ko hariba kano se koi join to view ko thank you